Ministru Obras Públikas garante tinan 2025 remata, ezekusaun orsamentu ministériu nian bele atinje besik pursentu 100. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal esplika, ezekusaun orsamentu ministériu nian ba tinan ne'e atinje ona kuaze pursentu 90 resin, nune'e governante ne'e fiar katak iha semana oin mai bele besik pursentu 100. Tanba iha kategoria kapitál dezenvolvimentu balun sei iha hela prosesu verifikasaun, nune'e bainhira konklui sei halo pagamentu. Governante ne'e hateten lia hirak ne'e hafoin lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu Ministériu Obras Públikas. Sei iha pagamentu balu sei la'o hela, entaun ha'u fiar katak bele to'o 92, 93% antes de taka sistema. Entaun ha'u hanesan ministru ho sekretáriu Estadu vise, ami husu agradese ba servisu maka'as husi diresaun finansas nian ho diresaun unidade sira ne'ebé halo verifikasaun, tékniku sira hotu ne'ebé halo supervizaun di'ak. Tanba ita selu ne'e la'ós tanba pagamentu de'it asal-asal be selu, lae. Tanba progresu iha terrenu ne'ebé hetan supervizaun maka'as husi tékniku sira hotu iha terrenu. Ne'ebé ha'u lori sira hotu nia naran, membru governu nia naran, ami hato'o obrigadu ba, liuliu ba diretór, tékniku sira hotu, enjeñeiru sira hotu ne'ebé servisu iha terrenu, kalan, loron sira servisu maka'as an para progresu ne'e iha, hodi fó impaktu ba iha ezekusaun ne'e. Espera katak semana ida rua ne'e bele atinje 90 e tal. Iha infraestruturas balu, kapitál dezenvolvimentu nian balu maka ohin foin haruka mai husi ADN halo verifikasaun. Ne'ebé se ne'e tama tan, iha ADN foin haruka mai, entaun se ida-ne'e be sira aselera tan, bele fiar, ita bele atinje husi 92, 93% ita bele atinje. Orsamentu ba Ministériu Obras Públikas ba tinan ne'e liu millaun 270, husi númeru ne'e tuir portál transparénsia governu nian ne'ebé mak GMN asesa, to'o daudaun ne'e ezekusaun orsamentu liu pursentu 91. Adérito Ximenes, Mateus Romário, GMN.